Mbala tsara korialy. Ty misy raha tsara tandraisantsika ho any antsika zay mipetraka lavitry tanindrazana. Za tsy olona andafo fa zay olo mipetraka lavitry tanindrazana. Matetika anao misentir ndraikindraiky hoe karaha hoe anao zegny olo tsy very fa anao karaha ndraikindraiky misentir karaha olo very. Ndraikindraiky anao io fa mitomagny tsy hainao nino zegny raha mampalatsy ranomasy io fitomagny hoe ngoma zegny hoe ngoma tanindrazana. Ndraiky karaha misy avy any aretigny, misy karaha aretigny tsy edy loatra vity misoloany mararirary lava. Même anao mandeha docteur karaha tsy docteur tsisy raha zavainy aminao fa hoe fatigue, nino. Ndraikindraiky tsy fatigue fa mararirary fô anao ary anao marary io zegny hoe anao mandry aligny magnonofy karaha ty ody tanindrazana mahita la famille. Aminay avaratra Madagasikara aty fikahianay le cas regny zegny hoe karaha hoe lolo-manigny, zany hoe razananao zegny karazagna hoe manimanigny anao. Zegny mba tonga hoe misy olo hoe santaogno izy mody an-tanàna mba ialana izy regny. Fa moyen ma tsy itovisan'olo jiaby, misy olo tsy voatery ho hisy moyen hody isan-taogno zegny. Hitantsika ma billet d'avion lafo. Ka nohon'ny zegny, aminay avaratra Madagasikara ty misy fomba raiky ty zegny ataonay. Tsy haiko asa misy izy ty koa zegny amin'ny foko sasany fa aminay ty alohalohany anao mandeha karaha mandeha lavitry, anao mangala fôtoka le vovoka zegny vovon-tany amin'ny le tanindrazana anao zegny alaigna zay le vovon-tany igny, izy igny zegny angoniny izy igny agnatiny boaty bokaly, izy igny zegny andesinao amin'ny toerana misy anao agny. Rehefa anao amizay misentir hoe karaha ataony hoe raha volaniko teo io hoe io fa anao mitomagny hoe manimanigny hoe ngoma na misy aretigny tsy dia hay loatra hoe lohany sy vitiny tsy karaha mararirary, pas marary complètement fa mararirary tsy de loatra, alaigna zegny fôtoka igny zegny androgna, karazagna hoe androgna. Aminay avaratra aty volaniko misy raha zay fa ho an'ny anareo zay foko hafa agny mba volagny edy koa hoe ino ataonareo izy koa anareo mandeha lavitry karaha io zegny hoe est-ce que anareo mitondra vovon-tany mitovy, est-ce que malagasy maro magnano zay sa zay avaratra Madagasikara satria zay depuis Majunga zisaka aty amin'ny faritry Antsiranana ndraiky amin'ny faritry Mahajanga zay samy magnano raha aby zegny. Karaha zay ataonay kaofa mandeha tany lavitry. De ho anareo zegny amin'ny faritry Betsimisaraka, nareo amin'ny faritry Antananarivo, Toliara, Fianarantsoa, hoe faritry Anosy, ino nareo agny? Raha ohatra nareo tany lavitry, ino zegny mba karazagna fombafomba malagasy mba hientigny ohatra hoe mba mi-apaiser le karazagna hoe le lolo manigny zegny. De igny many karazagna hoe fampatsiahivagna sy fampianarana zany ataontsika niany. Mankasitraka tsy aza tandregny fa tsy adigna antsika mampiasa application TapTap Send zegny ahafahantsika mandefa vôla baka en Europe na au Canada na koa aux États-Unis, Australie, zegny ahafahanao mahazo 15 € de bonus na 17 $ de bonus amin'ny premier transfert. Aza digna mampiasa le code promotique JUDICIO. Voilà. Veloma samy tsara, samy maivagna antsika jiaby.